Ciao a tutti! Oggi mi è arrivato un pacco dall'Australia, Shanouki, da Shana. Ciao Shana, se stai guardando questo video. Arriva dall'Australia, da Shanouki. Allora, dentro c'è una happy mail e ci sono anche 5 oggetti che io devo utilizzare per fare un qualcosa. Che poi non ho ancora capito se devo fare una pagina tipo o comunque un qualcosa con questi 5 elementi. Troppo di FIFA, e queste cose qua mi mettono sempre un po' di ansia, però è il bello di questa sfida, che si cerca di fare un qualcosa con quello che ti invia l'altra persona. La confezione, ma penso di no. Oh madonna, quanta roba! Ma è tanta roba! Sono 5. Allora, vediamo un po'. Oh, una porta, che è fighissima. Che carino! Uno stampino, bellissimo. Oddio, che meraviglia! Che belli! Ma wow! I bracci, bellissimi! Oddio! Un pacchettino completo della roba di Timolz che io adoro! Grazie! Che bello! E quindi sarà uno di questi, mica tutto, giusto? 1, 2, 3, 4, 5. Beh, ma io direi che me l'hai resa un po' facile, secondo me, perché, voglio dire, come si fa a fare qualcosa di brutto con la roba di Timolz? È impossibile. Però vediamo, adesso l'ho detta, mi salterà fuori qualcosa di brutto. Spero di no. Ok. Vediamo un po' cosa possiamo fare.
get close to your heartache. If you want, open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. Let it all out of me. You won't get closer to me. If you want, open your door. If that's what you want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. Let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. I won't get close to your heartache. If you want, open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in